আমি আজি 25-30 বছৰে বিজেপি কাম কৰিলোঁ। আমি বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টক যথেষ্ট আমি সহায় কৰিছোঁ আজি 25 বছৰে, কিন্তু আমি দেখিলোঁ শেষত আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ পৰা আমি কিন্তু একো বেনিফিট নাপালোঁ। আৰু আমি বিচাৰোঁ আমাৰ পাৰ্চনেল বেনিফিট আমাক নালাগে, আমাৰ ৰাজহুৱা বেনিফিট, আমাৰ ৰাস্তা পদূলি আমাৰ আজিলৈকে ঠিক নহ'ল। তাৰোপৰি আমাৰ যিসকল শিক্ষিত ল'ৰা ছোৱালী আছিলে, কোনো সংস্থাপনৰ নাপালে, তেওঁলোকে বনিয়া গোষ্ঠীৰ কথাই অকল চিন্তা কৰিলে। সেয়েহে এইবাৰ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, এইবাৰ আমি বিজেপিক ভোট নিদিওঁ, এইবাৰ আমি আমাৰ আঞ্চলিক চৰকাৰ বনাবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমাৰ ডিফুৰ সমষ্টিৰ মাননীয় জে I Kathar ছাৰক আমি ভোট দিম বুলি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এপিএইচএলচিৰ তেওঁৰ এইবাৰ ইয়াত কণ্টেষ্ট কৰিব। সেয়েহে আমি বিজেপি কেণ্ডিডেটক এইবাৰ আমি ইয়াৰ পৰা বিদায় দিম বুলি ভাবিছোঁ। এই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ সন্মুখত আমি আমাৰ এই আজি প্ৰায় 50-60 জন মানুহে বিজেপি ত্যাগ কৰি আমি এই এপিএইচএলচিত আমি যোগদান কৰিছোঁ। J I Kathar sir. Zindabad. J I Kathar sir. Zindabad. APHLC জিন্দাবাদ। কেইজন জইন কৰিছে? 32 family, sir. কিমান ফেমিলি জইন কৰিছে? এতিয়া টোটেল আমাৰ 32 ফেমিলি, আমাৰ ভোটাৰ প্ৰায় 50ৰ ওপৰতে হ'ব। সকলোৱে আহিব পৰা নাই। সকলোৱে আহিব পৰা নাই, যিহেতু আমি সদায় কাম কৰি খোৱা মানুহ, গতিকে সকলো আহিব পৰা নাই, কামে কামে গৈছে, কিন্তু সকলোৱে ছাৰৰ মানে প্ৰতি এটা সহানুভূতি আছে। আমি এইবাৰ বিজেপিক বিদায় দিম। এপিএইচএলচি জিকিব বুলি এইবাৰ আপোনালোকে এপিএইচএলচি জিকিব, কিমান আশাবাদী? 100% চিয়'ৰ। এইবাৰ 100% চিয়'ৰ, আমাৰ এপিএইচএলচি জিকিবই, 100% চিয়'ৰ। গতিকে এইখিনি কৈ মোৰ কথাখিনি সামৰণি মাৰিছোঁ আৰু আমাৰ সকলোৱে এইবাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে, এইবাৰ ভোট আমি আঞ্চলিক দলকেই দিম। গতিকে ছাৰকে ছাপোৰ্ট কৰিম বুলি ওলাই আহিছোঁ, সেইখিনি বিশেষ ক'ব লগা নাই। এপিএইচএলচি জিকিব বুলি আপোনালোকে কিমান আশাবাদী? আমি আশা কৰিছোঁ, আশাবাদী। আমি বহুতখিনি আশা লৈ আহিছোঁ আৰু ছাৰে জিকিব বুলি আমাৰ আশা আছে। Nangke non amat don 32, don 32 atum ke more than 50 suse mane voters nangke. Latum dak bojar, proper bojar along te namasi latum nang join lo, je award pelo, adim pelo pelo latum BJP atum share dam di, itum chini. Lasi la award nangke adim nang pelo sitame dak Diphu angkang, Lumbajong angkang pensi BJP pen loksi pini don 32 APHLC party along nang join lo. Kopi apotlo ma pulote, latum akeduk atum akesung abangke BJP sorkar ningkan 15 charidet sita, latum thangnat akerap pidetlo. Latum pini tovar kachelaji aphan dolong isi pi-un-e. Lang kejunji aphan isi ring latum aphan pi-un-e. Latum aphan sakuri ta pi-un-e. Latum aphan mane kerengji avarsai ekebare latum pipe. Laso apotsi alangtum aning duksi aning oisi BJP sorkar aphan ningkan 15 charidundet pen, cherapdundet pen sitame latum thangnat akerap pipe pen lasi pini ke latum J I Kathar akehai aphan aning chethesi dak vang. Lapen latum methang masi nangchehang itum aphan. Dak Karbi Anglong along ke dak Khilonjia Ohomia pen danglok, Adivasi pen chenglok, dak kadokave dak inglong akhei dak kedo barim atum aphan abangke. Ladak J I Kathar aphan akaprek atum ke akerap abang pichethelo pu latum amethang si ningje. Itum than nam joklo. Lasi latum chethan nam hetan jitin latum ningje. Orunodoi latum longlo kadokave ta. Ta Orunodoi 1250 toka tangka kelong pen latum ahem ta chikimde. Latum osomar aphan ta school fees nangpi-un-e. 1250 toka poisa kelong pen latum osomar do-an sudet ahut si chelang-un-e. Chiklo jana khorcha dun-un-e. Apotsi la 1250 toka pen ke latum aphan farm si nangketok pusi latum kechipulo. Lasi latum chini, angtan kevang atum aphan ke sakuri jorlap, pilap. Latum chini. Lasi laheihui kadokave kesung alam BJP atum keklem kechokche, apar atum keheno alam chinisi pini latum BJP pen-osi APHLC party along vanglo, la apar atum aning kethe abangke, non abangke APHLC latum Congress atum chelang-etlo apotsi 100% J I Kathar akehai mate APHLC kehai pek pu atum aning kethe chak vang. Latum thang pabele kevang kali. Lapen itum kachingki chethan ateng pulote, latum a family dak Diphu angkang, Karbi Anglong angkang arlo anke latum chethan laplo pusi. Lapusi Karbi Anglong arat aphan kachingri kangtung, kejisa pilta chemical halo, non adhu ke APHLC party kehai kale khatanglo, nanglitum asap an buhi nanglo, lapen konatsi alliance pen party kedo ma. Bisar alam non dak Diphu LA ke J I Kathar kehai si dak arjaplo, alliance pen, lapen ke dak ke ladak kahaipo, lason athaksi Bokajan ta, Congress a-party aphansi daksi ticket ke hadak atumsi chivanlo, atum hadak haipo, Rongkhang ta Congress si haipo, lapen ke lason athaksi Amrita APHLC si haivekpo, lapen ke ladak non Howraghat abang ke dak ke friendly dukon thekji mene, hala ke apor pensi tuan thanpo seta jat punon hadak ta BJP kerempo. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi birta keme ke lahelo, non MLA pen abang ke isi phurkimo keme, di history akeme ketok kepangcheng punon abang ke. Lasi Karbi Anglong isi nangkechelar. La non itum theklonglo, alongso vet labangso atomon nangkejap non Karbi Anglong angkangpi atok ano a-Karbi atum an seta Orunodoi kelong atum ansi non ke dak vanglaplo. Lasi BJP atum la Orunodoi kipi asarpimar atum pen vote longji pu atum asap ta ning thenang elo. Lapen la mass joining atum a-fake, atum ke fake joining. Non itum sekai si than pimu ave. Hawalang, lapen latum poisa ta nanghe. Latum ke dolong nangji, kerengji apar sai sakuri nangji, kam chuklam apar sai nangji, latum si lasi demand. Latum tangka hanghe. সিহঁতে টকা বিচৰা নাই এতিয়া। সিহঁতে মানে বিজেপি ত্যাগ কৰি এপিএইচএলচি লগত যোগদান কৰিছে, সিহঁতে টকা বিচৰা নাই, টকা কাৰণে সিহঁতে অহা নহয়। Alai lasi development atum nangji, ahok real development nangji. Pu pen just atum vang. Lasi atum asimi rat pitikang lo atum kadokave. Ha? APHLC aphan pehai vekpo, lapen atum, itum ke dothipo pusi, atum lamchak nangpitikang. Lahelo.